Kinana na All To Car nos tin dos vehiculo cu nos a presenta awe, un di nan ta Dongfeng Vigo y tambe otro ta Dongfeng Mage. Un di nan ta 400 kilometer di range y otro ta 500 kilometer di range. Un ta SUV y otro ta SUV compact. Awe nos a presenta tur locual ta e marca cu ta Dongfeng. Pakico? Paso Dongfeng ta un marca cu ta lidera tur locual ta e parti di e autonan riba mercado internacional. Na Asia, bo por wak ku esaki ta un di e topnan outo, e un di e vehiculonan ku ta mas bendí mundialmente. I p'esei awe nos por bisa anunsiá públikamente ku nos ta duna kompletamente lokual e fábrika ta para p'e, ku ta e dies aña di garantia riba engine òf bo tin shete aña di garantia na bumper pa bumper. Esei ta lokual ku All To Car kier a trece awe claramente pa tur persona cu ta interesa y ta confia den locual ta e marcanan cu All-to-Car ta trece, saki ta locual ta uni nan cu nos tin seis aña caba ta parando fuertemente tras di nos marcanan cu nos ta bende. Kiamen kico ta pasa ta cu actualmente tur locual cu ta e servicio cu All-to-Car ta duna na cliente, Aktualmente nos tin mas di 1500 kliente, mas di 1500 vehíkulo nos ta atendé pa luna mensualmente kinana na Oltuka. Awe nos ta papia riba ora zero. Kiko ta ora zero? Ora zero ta lokual nos ta enfoká riba dje pa perkurá ku kualkier tiki di lokual ta un problema ku por surgi ku un detayes of un claim of anything ku lokual ku un kliente tin komo un complaint of ku e ke pone un garantia, esaki ta lokual ku All To Car ta resolve e problema i nos ta trese e solushon inmediatamente pa lokual ta pa e kliente. I p'esei nos ta traha konhuntamente ku e fabrika, ku lokual konhuntamente ku e fabrika a pidi pa nos por trese ora zero. I e ora zero aki ta lokual nos ta duna bek na lokual ta e komunidat. I p'esei nos awe, mi ke bisa, den management, nos a tuma e desishon ku tambe e promé 25 kliente ku bin kinana na Oltocar ta risibí ta risibí 10,000 florin di diskount ariba e Dongfeng Vigo. Esei ke men ku for di 49,990 bo lo haña esaki solamente pa 39,990. Kòrda e promé 25 personanan.